Autoridade Protesaun Sivíl hamutuk ho World Food Program hala'o semináriu ne'ebé foka liu kona-ba preparasaun lojístika umanitária ba jestór sira oinsá atu hasoru dezastre naturál iha rai-laran. Semináriu ne'e realiza iha salaun City Eight Manleuana, Dili, segunda-feira ne'e. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Domingos Mariano Reis hateten, liuhusi semináriu ida-ne'e, oinsá mak bele responde ba situasaun emerjénsia bainhira akontese dezastre naturál. Entaun, ho semináriu loron rua ne'e, bele kapasita jestór no staff tékniku sira, hasa'e sira-nia koñesimentu kona-ba kestaun lojístika umanitária bainhira mosu dezastre naturál. Naran organizasaun AIHAN PR ho World Food Program. Organizasaun ida-ne'e nu'udar parseiru Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ninian, ne'ebé sempre apoiu Protesaun Sivíl em termos ba resposta emerjénsia no dezastre. I ohin, objetivu iha ne'e, workshop ba loron rua. Oinsá atu kapasita ita-nia jestór sira, no ita-nia staff tékniku sira, hasa'e sira-nia koñesimentu kona-ba jestaun de lojístika, hodi bele halo preparasaun ba resposta emerjénsia no dezastre. Hosi rasik, Protesaun Sivíl, diretór, kargu xefia sira, i depois parseiru sira, hosi NGO sira seluk, no mós hosi ministériu relevante sira, i hosi expertise sira, i hosi mós ministériu sira seluk ne'ebé maka relevante ho Protesaun Sivíl. Nia objetivu loloos maka ohin iha ne'e marka mós prezensa hosi peritu sira, hosi organizasaun AIHAN Mundiál, oinsá atu bele kapasita, hasa'e ita-nia koñesimentu, hasa'e koñesimentu ba jestór sira, no mós staff tékniku sira, oinsá bele preparasaun ne'ebé di'ak, hodi bele resposta ba emerjénsia. Halo jestaun ne'ebé di'ak ba lojístika, ba apoiu umanitáriu. Kapasitasaun de rekursus umanus importante. Oinsá bele hasa'e sira-nia koñesimentu, hasa'e sira-nia kapasidade em termos de jestaun. Tanba, kuandu ita akontese dezastre ho grau ne'ebé boot, entaun saida mak bele halo? Ita tenke kapasidade ne'ebé nakonu, hodi bele halo preparasaun ne'ebé di'ak, hodi bele resposta emerjénsia ka dezastre ne'ebé mai ho eskala ne'ebé, eskala ka grau ne'ebé boot. Ikusliu, liuhusi semináriu ba jestór no staff tékniku sira-ne'e, oinsá mak bele halo preparasaun ba lojístika, apoiu umanitária ne'ebé di'ak, hodi responde ba situasaun emerjénsia dezastre naturál. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.